Marilah kita mendengarkan pembacaan Injil pada hari ini. Tuhan bersamamu dan bersama rohmu. Inilah Injil menurut karangan Santo Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Seperti Bapa telah mengasihi aku, demikianlah juga aku telah mengasihi kamu. Tinggallah di dalam kasihku itu. Jikalau kamu menuruti perintahku, kamu akan tinggal di dalam kasihku, seperti aku menuruti perintah Bapakku dan tinggal di dalam kasihnya. Semuanya itu kukatakan kepadamu, supaya sukacitaku ada di dalam kamu dan sukacitamu menjadi penuh. Inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi, seperti aku telah mengasihi kamu. Tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Kamu adalah sahabat-sahabatku, jikalau kamu berbuat apa yang kuperintahkan kepadamu. Aku tidak menyebut kamu lagi hamba, sebab hamba tidak tahu apa yang diperbuat oleh tuannya. Tetapi aku menyebut kamu sahabat, kerana aku telah memberitahukan kepada kamu segala sesuatu yang telah kudengar dari Bapakku. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Inilah perintahku kepadamu, kasihilah seseorang akan yang lain. Demikianlah Injil Tuhan. Terpujilah Kristus. Saudara dan saudari yang seiman dalam Yesus Kristus, Injil hari ini memberitahu kita tentang kasih mengasihi, cinta mencintai. Bukan sahaja cinta akan diri kita, tetapi juga orang lain dan Tuhan. Jadi kita harus bertanya di dalam kehidupan kita, apakah maksud cinta? Adakah cinta itu bermaksud perasaan yang kita berikan kepada seseorang sahaja, ataupun ungkapan kasih yang diberikan kepada orang yang kita cintai? Ataupun cinta bermaksud mesti ataupun perlukan pengorbanan dan diberikan kepada orang yang kita cintai. Jadi, saudara dan saudari, kita harus tanya dalam diri kita, apakah maksud cinta yang kita ungkapkan? Kerana di dalam Injil pada hari ini kita dapat pelajari ungkapan cinta dan kasih mengasihi itu adalah di mana seseorang sanggup mengorbankan dirinya untuk orang lain. Contohnya Yesus sendiri. Dia mengorbankan dirinya di kayu salib kerana cintanya kepada kita semua. Dia tidak mau kita berdosa. Dia tidak mau kerana dosa-dosa kita itu kita jatuh, kita jauh daripada Tuhan. Itulah sebabnya mengapa Dia memberikan kasih-Nya melalui kematiannya di kayu salib demi menebus dosa-dosa kita. Itulah pengorbanan terbesar yang diberikan oleh Yesus untuk kita semua yang percaya akan Dia. Dan di sini kita dapat bertanya dalam diri kita, siapakah orang yang mencintai kita? Pertama, Yesus. Yesus adalah orang yang pertama mencintai kita. Seperti yang saya katakan tadi, Dia mencintai kita sehingga sanggup mengorbankan dirinya di kayu salib demi kita. Jadi saudara dan saudari, bagaimanakah cara kita mencintai Yesus kembali? Adakah hanya sekadar mengungkapkan ungkapan I love you, saya cinta Yesus,
sudah mencukupi? Memang belum, saudara dan saudari. Yang kedua, ibu bapa. Ibu bapalah orang yang mencintai kita juga. Kira-kira ibu bapak kamu masih ada di dunia ini ataupun tidak ada, ibu bapak yang bersama-sama dengan kamu ataupun ibu bapak yang berjauhan, lihatlah wajah mereka, lihatlah tapak tangan mereka. Mereka lah yang mengorbankan masa, tenaga, keringat untuk membesarkan kamu, membesarkan kita. Itulah tanda cinta kasih mereka, pengorbanan mereka kepada kita. Kerana mereka mau membesarkan kita dengan baik, dengan cinta kasih mereka. Walaupun ada sesetengah ibu bapa yang mendidik anak mereka dengan begitu tegas, sampai ada yang mengatakan bahwa ibu bapa tidak menyayangi mereka dan sebagainya. Tetapi saya percaya di lubuk hati mereka, mereka tetap mencintai kamu. Walaupun mereka tidak menunjukkan dengan kata-kata dan perbuatan, tetapi di dalam hati mereka, mereka tetap mencintai kamu. Kerana mereka adalah darah daging. Kerana kamu adalah darah daging mereka. Sudah pastinya mereka tidak akan meninggalkan kamu. Tetapi, saudara dan saudari, apa sahaja yang berlaku dalam kehidupan kamu sebagai satu keluarga, anggaplah itu sebagai salib yang harus kamu pikul bersama. Jadi berdoalah bagi keluarga kamu, bagi ibu bapak kamu, agar kamu akan hidup dalam cinta kasih. Dan yang ketiga, kita dapat belajar mengenai kasih mengasihi melalui Mother Teresa dari Kolkata, di mana dia mengatakan bahwa cintailah seseorang sampai kita rasa terluka. Kenapa? Kerana di dalam kita mencintai seseorang, pastinya kita mengalami kesakitan, kekecewaan. Pastinya ada salah paham di antara satu sama lain. Tidak kira dalam hubungan kamu berkawan-kawan, boyfriend, girlfriend, hubungan kamu di dalam keluarga, suami, istri, anak, beranak. Pastinya ada sahaja yang tersakiti, ada sahaja yang terluka. Tetapi yang paling pasti, di dalam kita terluka, di dalam kita tersakiti, pastinya ada kebahagiaan. Kerana apabila kita mengenal arti kesakitan di dalam perhubungan, artinya kita berani untuk mengambil komitmen, berani untuk bersama-sama mengharungi pahit manis kehidupan berkeluarga, berani untuk merasa asam garam hidup berkeluarga. Dan sekiranya kamu bertahan, pastinya kebahagiaan itu milik kamu. Oleh itu, saudara dan saudari, janganlah tutup pintu hati kamu, tetapi bukalah untuk mencintai orang sekeliling kamu, terutama sekali pada musim COVID ini. Dan jangan lupa, saudara dan saudari, hari ini Bapa Suci Pop Prancis mengarahkan kita semua untuk berdoa, untuk berpuasa, dan untuk membuat amal bakti. Dan juga intensi kita pada hari ini adalah untuk supaya virus COVID ini akan hilang di permukaan bumi ini, dan kita akan hidup seperti sedia kala. Hidup aman seperti sedia kala, tanpa rasa takut akan virus yang akan menjangkiti kita. Oleh itu, saudara dan saudari, marilah kita memberi kepercayaan kita, kekuatan iman kita kepada Yesus, agar Dia gunakan diri kita untuk bersaksi demi namanya. Kongsikanlah cinta kasih Yesus itu kepada semua orang yang kita temui pada hari ini. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus.